بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله. السلام عليكم. Azul i kunwi, azul i kunemti. Ansuf yes-wen akk wid ɣ-d-ismeḥsisen ɣer tedwilt n wass-a. Tagi d tamsirt n wass n ssem, neɣ d inaw, ma yehwa-yas, n tẓallit n wass n ssem. Ass-agi, 30 ṣṣaɛa deg waggur n wunbir 2020, srid seg yimsezdi n taddart n Yiɣil Mhenni, si tɣiwant n Uɣrib, seg ugezdu n Tizi Wezzu. Ad wen-d-iniɣ azul i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen ɣer tedwilt n wass-a. Ass-agi d ass amaynut i f ara d-nemmeslay, incallah, ɣef semmus n temsal yellan d isafaren n wul yuḍnen, ul n umdan neɣ n umdan yuḍnen kra n waṭṭanen yellan ttwassnen abeɛda dagi di tmetti-nneɣ, si ttamnen ṭṭaqa s tneslemt. Di kra n dqiqat-agi i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ akka, yella yiwen usafar d amenzu, netta i d lsas n tudert n umdan, abeɛda wid yumnen s tneslemt, neɣ wid yettamnen s wasɣal n tneslemt. Asafar amenzu d leqraya, neɣ d alemmud n Leqran s wudem yeṣfan, s wul zeddigen, yucbeḥ, yelha, igerrez, s wudem unṣib, s wudem n tussna, s wudem n lefhama, s wudem n lxucuɛ, s wudem n umekti n bab igenwan neɣ n Yillu, s wudem n umekti n wass n temlilt lakk d Yillu, lakk d Sidi Ṛebbi, subḥanahu wa taɛala. Asafar amenzu, nniɣ-d alemmud n Leqran. Asafar wis sin d aɛebbuḍ ilem neɣ d aɛeddis ara yilin d ilem, neɣ ɣas akken, am akken d ilem, ur yettili wara win yeččuren. Acku yella ula deg imedyaten d-qqaren di tmetti-nneɣ, acku aɛebbuḍ ma yerwa yuɣal ikeččem deg kra n temsal nniḍen, yetteffeɣ ciṭṭaḥ akkagi berra i talsa, berra i timanit, berra i tallit. Wayagi yesɛa yiwen usafar nniḍen, yeqqen-d ɣer usafar amenzu yellan d alemmud n Leqran. Tis kraḍ neɣ tis tlata, d tamsalt yeɛnan lxuḍuɛ i Ṛebbi subḥanahu, d tugecrit mi ara tt-iwet umdan i bab igenwan ad as-yettru, qqaren-as di tutlayt n taɛrabt التضرع عند السحر, yeɛni d amdan ara yettrun i Sidi Ṛebbi, ad yessuter deg bab igenwan, acku lexzayen-is meqqrit, ččurent aṭas. Sidi Ṛebbi ala lxir izemren ad d-yekk si tama-s. Amdan, Sidi Ṛebbi deg wawal-is yenna-yaɣ-d: "Sutret-iyi-d, ad awen-id-fkeɣ." Ulac amdan yessutren i Ṛebbi s wudem n ḍḍeɛf n umdan, illa ur s-d-ifki wara Ṛebbi. Yal amdan, yal yiwen anda i d as-yefka Ṛebbi subḥanahu. Yal yiwen anda i d as-yefka. Wa yefka-yas tazmert, adrim ulac, wa yefka-yas adrim, tazmert ulac, wa yefka-yasent i snat, wa yekkes-asent i snat. Ɣef wayagi ilaq amdan ad yili d lɛebd yessersen ciṭṭuḥ allaɣ-is, ur t-itteffeɣ ara leɛqel, i wakken ad iḍulu ufus-is ɣer teḥramt, i wakken ad iḍulu ufus-is ɣer rrezq n wiyaḍ, ɣer rrezq n gma-s, ɣer lḥerma n watmaten-is, acku amdan ma yella yeḍla ufus-is mebla udem n talwit, mebla udem n uzref, ɣer rrezq n wayeḍ, yeḍla i wakken ad d-yawi kan taɛkemt i tudert-is, lakk d taggara-ines azekka, mi ara nemmiger lakk d Sidi Ṛebbi. Tamsalt tis ukkuẓ neɣ tis ṛebɛa, d tamsalt yeɛnan ayen umi neqqar taẓallit n yiḍ, amdan ad yeẓẓal deg yiḍ. Abeɛda wid yettẓallan, telha tẓallit deg yiḍ, acku amdan imar-nni yezmer ad yili ala netta akked akked bab-is, ala netta akked Yillu, ad as-yessuter deg wayen yessaram akk umdan di ddunit-is, ama di taggara-ines, ad as-t-yessuter umdan-agi i bab igenwan. Bab igenwan, lexzayna-s meqqrit, ṛṛeḥma-is, lḥenna-ines, d tin ara d-iḍlun akk ɣef yimdanen s umata, s kra n wid yettamnen s tneslemt neɣ s wasɣan nniḍen. Ṛebbi subḥanahu di tazwara n Leqran yemmeslay-aɣ-d di tsuret tamenzut i d-iqqar Ar-Reḥman Ar-Reḥim di tsuret Lfatiḥa. Ar-Reḥman, ad qqaren imusnawen deg ulmud n Leqran neɣ di Leqran, ad qqaren Ar-Reḥman, d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ara d-yeḍlun ɣef txelqit i merra yettidiren di ddunit-agi, s wid yettamnen s tneslemt, s wid yettamnen s wasɣanen nniḍen, s wid yettamnen s iberdan nniḍen, s wid werǧin ur uminen ara s Yillu, ur uminen ara s yal amdan, yal lxelq i d-ittuxelqen ɣer umaḍal-agi, yettayal di ddunit-agi-nneɣ, yettayal lḥenna, yettayal ṛṛeḥma ɣer bab igenwan. Tumneḍ mmi-s neɣ ur tumineḍ. Ar-Reḥim d tamsalt, d yiwet n ṛṛeḥma yellan teɛna kan wid yumnen, ixedmen i wudem n Ṛebbi, wid yumnen s Ṛebbi subḥanahu di tudert-agi, d liman iṣeḥḥan. Acku mi ara d-iniɣ liman, mačči d ameslay kan. Liman deg unamek, di tussna n tneslemt, liman qqaren-as d awal s yiles, uqbel ad yili d awal s yiles, yella d yiwet n tumna, amdan zdaxel n wul-is, zdaxel n wul alqayan, wa t-id-imeslay s yiles, wa t-yeqdec s leǧwareḥ-is, s lṭurfan-is i s-yefka Ṛebbi subḥanahu i ddunit-agi. هو تصديق بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح. Tamsalt tis semmus, taneggarut, d tiɣimit neɣ d timlilit lakk d imusnawen, lakk d wid iṣelḥen, lakk d wid iweqmen, lakk d wid ixeddmen tiweqmi, lakk d wid ixeddmen leṣlaḥ di tmetti. Wigi iɣimi yid-sen am ṛṛeḥma, akken qqaren akken di teqbaylit, iɣimi yid-sen am lḥenna, amdan ad d-yelmed, wa d-yerfed aṭas ɣer wigad-agi. Ad d-yelmed ayen i s ara yenfeɛ tudert-is, d wayen i s ara yenfeɛ taggara-ines. Tamsalt tamenzut i fi d-mmeslayeɣ, nniɣ-d almud n Leqran. Almud n Leqran s wudem n talwit, s wudem n tussna, s wudem n lefhama, s wudem n lxucuɛ i Ṛebbi subḥanahu, n win yumnen s Ṛebbi subḥanahu neɣ s ubrid n tneslemt s umata. Wagi d yiwen usafar, neɣ d yiwet n ddwa. Asafar neqqar-as ddwa. Di tutlayt tamaziɣt isem-is asafar. Ddwa neqqar-as asafar, neɣ ddwawi neqqar-asent isafaren. Nesɛa semmus n isafaren. Nesɛa xemsa n ddwawi, yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ xemsa n ddwawi-agi, neɣ semmus isafaren-agi, d wid ara d-yasen, d kra ara yilin di timanit n umdan s umata, ara yilin d yiwet n temsalt, neɣ d yiwet, kra d-iniɣ, d yiwet n tgejdit ara yilin, d lḥaǧa, d taɣawsa di ddunit n umdan, abeɛda wid yettamnen s tneslemt. Ṣafi. Amdan yeqqaren, yettelmad di Leqran, ad yelmed aṭas n temsal, ad yelmed tagmat, tamsalt tamenzut i d-nettmeslay acḥal iberdan. Ad yelmed d akken ad yesteqneɛ s wayen i s-d-yefka Ṛebbi. Ad s-yessuter i Yillu, i Bab igenwan, akken ad as-d-yefk di lexzayna-s, di ṛṛezq-is, akken ad yelmed ur iḍellu ara ufus-is ɣer teḥramt neɣ ɣer wayen i t-yexḍan. Acku ayagi ur yelli wara di teqbaylit, ayagi ur yelli wara d tirrugza, ur yelli wara d talsa, wid yettamnen s talsa neɣ s linsaniya, s-qqaren di taɛrabt. Wagi yesseɣlay deg wazal n talsa. Wagi ur yesɛi ula yiwen lxiḍ la akked tneslemt, la akked teqbaylit, la la akk d talsa, la akk d tiktiwin i s-yettamen umdan yettidiren abeɛda di tallit anda s-neqqar s tutlayt tafransist la civilisation, neɣ s taɛrabt qqaren-as ttaḥaḍur. Yesɛa isem-is si teqbaylit, ad t-id-nemmekti ncallah tikkelt d-iteddun. Mebla ccek, amdan ma yella d win idummen ɣef ulmud n Leqran, ad iḥulfu, neɣ ad iḥuss s tiẓeṭ n liman-nni s yettamen s Ṛebbi subḥanahu neɣ s yettamen s tneslemt s umata. Din ara s-yaf tiẓeṭ, ma yella d win idummen. Ad yamen belli d wagi kan ara yilin d taftist, neɣ ad yili d lbabur ara t-id-yessukksen seg leɣriq n ddunit, n tudert merra. Aytmaten, wellah ma d ayen isehlen amdan ad yesqerdic u ad itett di leḥram s wul semmḍen, ur t-id-itett ara wul-is, neqqar-as nnifaq neɣ l'hypocrite. Sidi Ṛebbi ɣef temsalt am tagi yemmeslay-d, yenna-d ɣef lmumnin yumnen yis, bien sûr: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Mebla ccek, win yettelmaden neɣ yeqqar di Leqran, yettmeslay akked Bab igenwan. Atan deg rreḥba, neɣ deg Rebbi Rebbi, akken qqaren akken, yettmeslay Rebbi, yettmeslay-as-d Rebbi. Win yebɣan ad isel i win i d-iqqar Rebbi, ad yelmed di Leqran. Win yebɣan ad as-yemmeslay Rebbi, ad iruḥ ad as-yeẓẓal. Sin iberdan-agi yettawin ttarran gar umdan lakk d bab-is, lakk d uxellaq-is. Di temsalt nniḍen, neɣ di lfayda nniḍen ara yesɛu usafar-agi n ulmed n Leqran di tudert n yineslem, d tin ara d as-yilin d asafar nniḍen i wul-is, ara as-yilin d asafar i tudert-is merra. Acku Bab igenwan isbeggen-itt-id s tehri di Leqran, dɣa yenna-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Akk i wid yumnen yes, yusa-d d asafar, yusa-d d ddwa akk i wid yettamnen s yes neɣ s ubrid-is. I temsalt tis snat, aɛebbuḍ ilem agi, mebla ccek amdan yessexlaḍen kan, itett kan, ad yuɣal d win werǧin yezmer ad yeṣber azekka taswiɛt yuɛren mi ara d-tres ɣef medden, ad yuɣal taḥlalt taḥramt, acku win yennumen yuɣ tanumi s tawant kullec yella. Asmi ara txaṣ yiwet n temsalt gar temsal-agi akk, akk rrezq-agi akk yellan di ddunit, yezmer ad yaker, yezmer ad ineɣ ɣef lḥaǧa-nni, ɣef tɣawsa-nni bɣiɣ ad d-iniɣ, yezmer ad yexdem myal leḥram, myal ssixṭ akk iḥeṛṛem Ṛebbi, yezmer ad tt-yexdem s wul semmḍen. Ur t-id-itett ara wul-is, même pas, ur t-id-itett ara wul-is, acku d amdan xlaṣ, yumen s ubrid-nni d-iwwi, yumen s lmateryal. Ḥlal neɣ ḥram ur t-id-tewqiɛ ara, lmuhim ad yečč aɛebbuḍ-is, ad yeččar aɛebbuḍ-is. Ɣef wayagi, iwjeb-d fell-aɣ Sidi Ṛebbi ad nuẓum aggur n Remḍan, acku d aggur i ɣ-yesselmaden amek ara nelmed ṣṣber, ad yelmed umdan leqniɛa, ur iḍellu ara ufus-is neɣ ɣer yimi-s, i wakken ad yečč azref n wayeḍ, neɣ ad yečč rrezq n wayeḍ, ama d adrim, ama yeɛnan ayen nniḍen. Ṭṭaqa n waṭṭanen iḍerrun akka tura, taswiɛt am tagi i nella akka, d wid yuḍnen aṭṭan n udrim. Ad s-terḍleḍ adrim, ad k-yečč, ad s-tefkeḍ adrim, ad k-yečč, ur k-t-id-yettarra wara. Ad k-yessexdem deg walbeɛḍ n temsal, ur k-yettxelliṣ ara, ur k-yettak ara leɛtab-ik neɣ tidi-inek. Ma yella d ametjar ad ixeddem s idrimen-ik, d-isekcem s wiyaḍ, kečč ad k-yerr ɣer tama nniḍen. Ur t-id-tewqiɛ deg-k ma thelkeḍ, ur t-id-tewqiɛ deg-k ma telluẓeḍ, ur yenẓim deg-k ma tuḍneḍ, ur yenẓim deg-k ma tettmettateḍ, neɣ tnegreḍ s kečč s twacult-ik. Agi, amdan am wagi, wul-is semmeḍ. Ilaq amdan myal wa ad isteqsi iman-is. Amek armi i tewweḍ teswiɛt ɣer talast am tagi? Amek armi i tewweḍ teswiɛt ar wanda amdan ad yuɣal semmeḍ wul-is ɣer gma-s amdan, iwakken ur d-qqareɣ ara d gma-s ineslem, acku tagi yeǧǧa-tt zzman, yeǧǧa-tt lweqt. Imeslayen akk d-yettmeslay Ṛebbi. Aḥric meqqren i fi d-yettmeslay Leqran-agi, i fi d-yettmeslay akka tura. Ilaq ad t-nelmed, ilaq ad nissin deg-s cwiṭ, yettmeslay-d i txelqit merra, i talsa. Yettmeslay-d s wudem nniḍen, s wudem n talsa. Werǧin yettmeslay-d s wudem n wasɣan. Ttamnen wid iḍefren abrid-agi n tneslemt, ihi nella d yiwen, zdaxel n wid, temnaḍin akk yellan deg umaḍal, ttamnen s wasɣan n tneslemt. Ihi, amdan ma yesselmed i uɛebbuḍ-is akken ara yeqqim d ilem, neɣ teqqar ara d ilem alma yemmut, neɣ alma yelluẓ mliḥ, neɣ ayagi ilaq ad yesselmed i yiman-is leqniɛa. Tamsalt ma yella amdan izmer-as, a lxir a rrbeḥ, ma yella ur s-yezmir ara, ur tewjib ara, llan iberdan nniḍen deg uzref, iberdan n talwit, udmawen nniḍen. I s yezmer umdan ad d-iḥelli rrezq ẓiden, ḥlawen, igerrzen, yelhan, s wudem n talwit, s wudem n uzref. Netta yečča, wayeḍ nniḍen afus-is ur iḍli wara ɣer leḥram, acku yefka-yaɣ-d Ṛebbi sebḥan iberdan n lḥal. Qqaren-as, ur yettarra wara yiwet n tewwurt, neɣ yiwet n teggurt, alamma yeldi-d mraw n tewwura. Ihi tagi d tamsalt tis snat. Tamsalt tis tlata, d taẓallit n yiḍ. Tesselmad i umdan aṭas n temsal. Tesselmad i umdan amek ara yettkel ɣef Ṛebbi sebḥanu, amek ara yuɣal d win ad yekkes lettkal-nni ɣef yimdanen, ad yuɣal ɣer Yillu, ɣer bab n yimdanen-agi, i fi yettkel akka, ɣer bab-is ula d netta, yeɛni, deg lɛibad ɣer Ṛebb lɛibad. Ad yelmed aṭas n temsal. Taẓallit n yiḍ tesselmad d akken amdan ad yili d win mu yeččur wul, تتجافى جنوبهم عن المضاجع, akken d-iqqar Ṛebbi subḥanahu, يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. D wid yettseddiqen, yettmuddun deg rrezq i d asen-d-ifka Ṛebbi, acku ayagi d yal lxir ameqqran ara d-ikecmen i tudert n umdan, d win yettẓallan abeɛda taẓallit n yiḍ. Tamsalt nniḍen fi d-nniɣ, mmeslayeɣ-d ɣef ulmud n Leqran d tamsalt tamenzut, mmeslayeɣ-d ɣef uɛebbuḍ ilem d tamsalt tis snat, mmeslayeɣ-d ɣef tẓallit n yiḍ d tamsalt tis kraḍ. Ad d-mmeslayeɣ tura ɣef temsalt, mu d-nniɣ seg tis ukkuẓ, tamsalt tis ukkuẓ, s amdan ara yewwet tagecrirt i Sidi Ṛebbi, ad s-ittru, ad s-ittxecceɛ, ad s-issuter Sidi Ṛebbi lxezna-s meqqren. Llan iberdan di ddunit i d-ittceggiɛ Sidi Ṛebbi, i d-ittceggiɛ Yillu, imla-yaɣ-tent-id Ṛebbi, imla-yaɣ-tent-id ucbiḥ n Nnbi, ad fell-as tẓilla n Sidi Ṛebbi d sslam-is, i wakken amdan di ddunit-is ad tent-iḍfer, ad yili seg win d-yufraren di ddunit-agi, ara d-yufraren azekka di taggara n talsa, neɣ di taggara n umdan. Wagi d yiwen usafar ameqqran d-yefka Ṛebbi subḥanahu s kra n wid yettamnen yes, ad yili ncallah d udem ara yilin i yimdanen s umata d isafaren di ddunit-nsen, d asafar di tussna-nsen, d asafar i leǧyub-nsen, i wulawen-nsen. Teggra-d temsalt tis semmus, tagi ulac wi yemgaraden yid-s. Ur ttemgaraden ara sin di temsalt-agi. Isem-is iɣimi, neɣ tiɣimit lakk d wid ixeddmen tiwqami, d wid yessnen leṣlaḥ, d wid yessnen taqbaylit. Taqbaylit werǧin, nniɣ-t-id déjà, yakan, yeɛni, werǧin yella di tmeslayt kan neɣ deg yidles. Aṭas n wudmawen yis, a wid yettamnen s teqbaylit, a wid yettamnen s tneslemt, a wid yettamnen s talsa, yiwen wudem. I kraḍ n wudmawen ssufuɣen ɣer yiwen wudem, ssufuɣen ɣer yiwen n yiswi yellan d amdan, yellan d talsa, yellan d lḥenna, d leqniɛa, semmit-as akken i d awen-yehwa. Wagi ara yili, ncallah, d asafar i tudert n umdan, ara yili, ncallah, d asafar i talsa n yimdanen s umata. Almuhim, d ɣer taggara, ssawḍeɣ-d ɣer taggara, wakken ad wen-d-iniɣ, wagi uriɣ-t s tutlayt, yettwara déjà yakan s tutlayt n taɛrabt deg useggas n yunyu, di yunyu, deg useggas n 2008. D tasuqilt kan, d taḥawact kan i d-xedmeɣ ɣer tmaziɣt neɣ ɣer teqbaylit. Ncallah ad tili d tin i f ara sfayden akk aytma. Ara nesfayda i merra, ad nili ncallah seg wid yessnen isafaren-nneɣ d ddunit d acu-ten, akken ad ten-neḍfer, akken ur iḍellu ara ifassen-nneɣ wala imi-nneɣ ɣer wayen i ɣ-ixḍan. Tanemmirt-nwen, ssarameɣ-awen afud igerrzen, ssarameɣ-awen taswiɛt yelhan, lǧamuɛa tamerbuḥt ncallah i yimdanen s umata, i talsa, i medden merra. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit ncallah. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah.